Tere päevast, rõõm teid siin näha. Nagu üks elust räsitud meeskodanik keldrikõrtsis teisele ütles, patt oleks sellise ilmaga toas istuda. Tuleb ikka välja tulla. Nii, mina siis räägin täna natukene informatsiooni mõistest bioloogias ja näiteid toon siin põhiliselt geneetikast ja molekulaarbioloogiast, et püsida kuidagi sellises mingiteski raamides. Aga et teil see kuidagi ettekanne nagu meelde jääks, siis kõik on nagu alati sellised positiivsed ja ägedad, et ma alustaks mingi sellise eestlasliku vingumisega, et kui ma selle asja nagu valmis kirjutasin artikli, et siis mulle tundus, et see on mingi täielik selline läbikukkumine kuidagi minu jaoks, et seal ei ole nagu mitte midagi uut, eks ole. Aga nüüd ma olen natukene selle asjaga võib-olla edasi nokitsenud ja võib-olla nii karm ei oleks, ütleks, et päris läbikukkumine ei ole, aga selline võib-olla natuke nagu luhtaminek või kui viidata siin Madis Kõivu sellisele kujundile, eks. Et ühtepidi läks luhta, eks ole, et läks kuidagi kehvasti, mitte kõige paremini, aga teistpidi luhtaminek on ju äge asi. Et ma olen oma lapsepõlved veetnud Kardla külas siin samas Emajõe ääres, et luhas kogu aeg käisime, ja see oli nagu selline äge koht, eks. Muidugi kui kevadel läksid, on ju seal, kui vesi oli, eks ole, üle ujutanud, ükstapuha, millised kummikud jalga manid, nagu nii said jalad märjaks, on ju. Et see oli rohi, oksad, augud, eks ole. Suvel oli jälle kõik on ju täis kasvanud angervaksu värk, et seal lihtsalt raske käia. Aga lihtsalt selline. Ütleks, et kogu see värk on natukene selline luhtamineku asi. Kõik muidugi algas nagu ikka Kalevikullist, on ju. Ma ei teagi, kas sellest praksidest, kus ma sinuga käisin või biosemiotika loengus või sinu asjadest, mida ma lugenud olen. Aga nüüd, kui konkreetsemaks minna, siis sa palusid selle artikli kirjutada. Ma mõtlesin, et see on selline lihtne värk, on ju. Mis siin ikka? Et ma olen ju põhimõtteliselt selline bioloogiat ma olen õppinud ja natuke ma tegelen ka sellega, kuigi mitte mingi teadlasena. Teiselt poolt infovärke ma olen ka õppinud, eks ole, ja natuke tegutsen selles vallas ka, eks ole. Mingit sellist, ma ei tea, veidi filosoofilisemat laadi asju ma olen ka kirjutanud, et pole nagu midagi, eks. Ja siis hakkasin nagu mõtlema kogu selle värgi üle, eks ole. Ja võt siit võib-olla tuleb nagu selline esimene selline mingi selline kasulik selline asi vähemalt minu enda jaoks, et kui ma ei tea, uurin mingisuguse paberisoomuka tõrjeprobleeme kuskil arhiivis, et siis ma mõtlen nagu bioloog. Kui ma tegelen, ma ei tea, museaalide vananemise prognoosimise masinmudeliga, siis ma mõtlen nagu infoteadlane. Kui ma seal, ma ei tea, kirjutan Goldbergist artiklit, siis ma mõtlen nagu natukene nagu filosoofi moodi. Ehk siis, et ma tegelikult ühes selles samas mõtlemises kasutan erinevaid nii-öelda sektoreid. Et siit võib-olla on selline, ja need ei lähe nagu väga sageli sassi, eks. Et püsivad nagu ilusti eraldi. Et kui me siin hästi palju oleme rääkinud sellisest holistlikust ja terviklikust käsitlusest, mis kõik iseenesest on õige, siis kui seda on raske isegi ühes ajus nagu kuidagi kokku panna, et siis see ei ole nagu kindlasti maailma kõige kergem asi. Siis ma lugesin veel mingisuguse hunniku tööstuslikus koguses kirjandust läbi ajaviiteks. Et eriti mulle meeldisid bioloogia sellised filosoofilised käsitlused, et need olid väga head. Lugesid ühe autori läbi, kõik see jumalast täpselt nii ongi. Lugesin teise läbi, kes oli esimese vastu, jumalast täpselt see kõik nii ongi. Lugesin kolmanda läbi, kes kahte esimest kritiseeris, jälle kõik on tõsi. Et see oli selline põnev asi, eks. Nüüd ma siis natukene räägingi võib-olla sellest informatsiooni, selle mõiste sellisest segasusest natukene või laialivalguvusest, mida ka meil on siin erinevates ettekannetes ju puudutatud, et tõesti, et meil need mõisted ja nende siis terminid, mida me kasutame nende tähistamiseks, et need kipuvad kuidagi sageli minema laiali ja me ei saa nagu päris hästi enam aru, millest me räägime. Nüüd ajalooline vaade on võib-olla kõige lihtsam ja selgemaks, et tegelikult ütleme kogu see 40-ndate, 50-ndate, 60-ndate aastate selline bioloogia ajalugu on nagu väga hästi, kõik dokumendid on digitaliseeritud, kõik on rida-realt läbi loetud ja ka palju sellist nii-öelda kirjandust ja analüüsi selle põhjal tehtud. Ja siis ma ei tea, esitan võib-olla mingi sellise klassifitseerimiskatse, mis nagu me peaksime, eks ole, ju asju klassifitseerima.
nagu Kurina ütles, on ju, kui me siin, et ma siis proovin seda kuidagi teha, aga ma ei tea jah, kuidas see nagu välja kukkus. Siin on mõned näited lihtsalt mõnedest raamatutest, mis mul riiulis olid. Et see, et me kasutame sõna informatsioon, bioloogias on täiesti tavaline. See on nagu nii igapäevane asi, et me ei pööra sellele mitte mingit erilist tähelepanu, eks ole. Aga mis see täpselt seal tähendab, see jääb sageli selliseks veidi uduseks. Mitte, et see, jah, me kasutame tõesti sellist tava nagu tähenduses ja see iseenesest see on nagu okei, eks. Bioloogia erinevates teadustes või valdkondades kasutatakse seda informatsiooni mõistet nagu hästi laialt, et siin leiame teda põhimõtteliselt igalt poolt, eks. Nüüd, mis asi see informatsioon on, vaat see on nagu segane mõiste, eks. Et õigemini siin on lihtsalt nii palju erinevaid kasutusi. Võib-olla veel rohkem, kui neid kasutusi on lihtsalt neid asju, neid nähtusi, mille tähistamiseks me seda sõna kasutame. Aga juba jah, Shannon, kes tegelikult pani aluse kogu tänapäevasele sellisele matemaatilisele infoteooriale ja sellele tuginevale infotehnoloogiale, ütles, et jah, seda on nagu suht keeruline määratleda. Et tavatähenduses on see jah, mingisugune teadmine või tähendus. Matemaatilises infoteoorias on see tõesti üsna selline konkreetne asi, eks. Nüüd ma mõtlesin, et ma löön need definitsioonid nagu 2 suurde lehte. Et kindlasti see ei ole nagu kuidagi udupeen klassifikatsioon, eks, aga ütleme, et üks selline telg võiks olla see, et kuidas seda infot nagu defineeritakse. Ja üks on selline humanitaarne, sotsiaalne, kogu selline valdkond, kus siis nagu suuresti proovitakse ära defineerida, mis asi see informatsioon on. Siin lihtsalt mõned erinevad näited. See on siin ühe kuulsa infoteadlase Buklandi definitsioon, kes eristab siis seal infos nagu 3 sellist aspekti, et me saame seda vaadata kui protsessi, saame seda, protsess on see, mis siin praegu nagu toimub, eks. Siis teadmine, see, mis meil peas on ja informatsioon kui mingid dokumendid, paberid, info, eks ole, millegil jäädvustatuna. Siin veel lihtsalt mõned täiesti suvaline valik selle kohta, mida selle info kohta on nagu öeldud, eks. David Lodge, kuulus kirjanik ja tore kirjanik on siuke hästi öelnud, et ju see on tõesti meie maailma nagu siuke religioon juba. Nüüd teine pool on siis see nii-öelda loodusteaduslik Shannoni poolt loodud infodefinitsioon, mis on väga nagu selge, eks ole, ja ütleb väga hästi ära mitte seda, mis asi see informatsioon on, vaid seda, kuidas seda mõõta, sisuliselt. Et see ei ole ka ju täppisteadustes mingisugune imeasi, et me sageli väljendamegi mingisuguseid asju selle kaudu, kus me neid mõõdame. Ega meil oleks siin üsna raske, ma ei tea, energiat defineerida, eks ole. Aga me saame seda väga hästi mõõta, eks ole, ja leida selle väärtuseks. Nii et 2 nagu jah, sellist suurt info defineerimise viisi või välja. Et üks on selline humanitaarne, kus me proovime välja uurida, et mis asi see info on, uurime selle kasutusviise, proovime kuidagi defineerida seda, uurida erinevaid nähtusi ja sealt seda kuidagi välja destilleerida seda mõtet. Ja teine pool siis selline küllaltki operatsionaalne. Ütleme nii, et kogu see tänapäeval infotehnoloogia põhineb põhimõtteliselt 40-ndatel, 50-ndatel välja töötatud siis matemaatilisel infoteoorial ja siis ka arvutisüsteemidel. Nii, mis meil siis bioloogia kohta nagu öelda on? Et bioloogia kohta on erinevatel teadlastel väga palju öelda. Selles mõttes, et mõned arvavad, et informatsioon ongi nagu kogu bioloogia aluseks. Näiteks David Baltimore, kes sai Nobeli preemia pöördtranskriptaasi avastamise eest, ütleb, et see ongi põhimõtteliselt selline infoteooria. Üldse siis, kui seal kusagil 50-ndatel, 60-ndatel loodeti, et see infoteooria saab nagu selliseks bioloogia aluseks. Et see on midagi sellist nagu, ma ei tea, termodünaamika on näiteks seal keemia jaoks, eks. Et selline mingi alusteadus. Et see ei läinud. Et see tegelikult, see suur selline entusiasm selle
infoteooria koha pealt hajus. Mis alles jäi, on loomulikult see, et me kasutame neid termineid igapäevaselt. Väga paljude selliste bioloogiliste nähtuste kirjeldamiseks ja ka uurimisel. Henry Questler, kes oli Illinoisi ülikooli üks radioloog, kes uuris kes väga propageeris seda infoteooria sellist kui bioloogia, ütleme sellist alust, lõpuks leidis ka, et see on selline keeruline värk, eks ole, et see asi päris nii lihtne ei ole. Nüüd, kui seda bioloogilist informatsiooni proovida veel kuidagi jagada, et see esimene jagamine oli siis selle defineerimise järgi, eks, et üks on selline, ütleme miskit pidi humanitaarne, filosoofiline definitsioon, mis keskendub selle info olemusele, ja teine siis selline täppisteaduslik, siis teine telg, kuidas me seda informatsiooni võiksime jagada, eks, on samamoodi, et jagame kaheks siis. Et esiteks on see informatsioon mingisuguse bioloogiliste nähtuste kohta. Üks tänapäeva üsna kuulus infoteoreetik, infoteadlane Luciano Floridi on öelnud, et see on atributiivne info. Et see on kõik see info, mis käib mingisuguste bioloogiliste nähtuste kohta, mida inimesed on ju tõesti aegade algusest kogunud. Ükskõik, mis kujul see on. Kas see on mingid pildid, kirjeldused, mis iganes. Maido Remmi poolt räägitud siin geenijärjestused kusagil andmepankades. See kõik on info, see on info mingisuguste bioloogiliste nähtuste kohta. Et sellises infot teoreetilises käsitluses ei ole siin, see on täiesti tavaline asi. Ei ole midagi väga eripärast. Nüüd teine info võiks siis olla selline, mida Floridi kutsub predikatiivseks infoks. Ehk siis see on nüüd informatsioon, mis on spetsiifiliselt bioloogiline. Et meil on mingi eriline bioloogilise informatsiooni vorm, liik, ja see esineb siis täpselt ainult elusates organismides. Kuidas seda seal nende erinevate tasemete vahel kõik jaguneb, see on juba eraldi küsimuseks. Aga et meil on olemas mingi väga spetsiifiline infovorm ja see on oluline nendele organismidele endale. Nii. Ja muidugi siin näide, eks ole, biosemiotikast, mis on ilmselgelt uurib seda tüüpi infot. Nii, meil on siis nüüd 2 erinevat sellist kirjelduse viisi. Lõpus siis paneme need kokku, aga teeme vahepeal ühe sellise väikese ajaloolise vaate. Et kui mõelda nüüd selle peale, eks ole, et kus siis bioloogias seda infot on kasutatud, siis see lugu algab alati Erwin Schrödingerist, tuntud füüsikust, kes pidas 1943. aastal Dublinis loengud ja pärast siis avaldas ka raamatu. Et see raamat on ka eesti keelde tõlgitud, väga huvitav raamat, tasub kindlasti lugeda. Ja seal ta siis räägib sellisest asjast, et geenid sisaldavad koodkirja. Et ta väga põhjalikult sellele ei peatu, aga mis on huvitav, on see teine selline tsitaat siin, eks ole, et ta väidab, et see koodkiri on selline, et seal on ühtepidi nii see informatsioon kui ka see protsess, mis seda infot ellu viib, on koos. Mis on väga õige ja selline geniaalne pakkumine. Ja ta rääkis ka, eks ole, et geenidest kui aperioodilistest kristallidest, et need on peavad olema mingid püsivad struktuurid, milledes on mingid variatsioonid sees. Et ta ilmselt kindlasti eeldas, et need on mingid tüüpi valgud, eks muidugi tollel ajal. Ta arutab ka seal pikalt sellise kombinatoorika üle ja geenide suuruse üle ja muude asjadel. See kõik hullult selge ei ole, eks ole, mis ta mõtles, aga ilmselt mingid sellised molekulid erinevused, eks ole, salvestavad teatud tüüpi koodi, eks. Et võib mõelda, et see avaldas väga suurt mõju, eks ole, järgnevale sellisele molekulaarbioloogia arengule, aga üldiselt mitte, et see on rohkem selline takkajärgi tarkus, et seda küll loeti, aga ega see mingit suurt mõju ei avaldanud. Nagu Francis Crick siin kirjutab. Crick, et okei.
et selle on kirjutanud füüsiksid ja keemiast nagu mitte midagi. Nüüd, mis seal raamatus nagu puudub, on see sõna informatsioon. Seda lihtsalt ei ole seal. Aga miks seda seal ei ole? No see on ka üsna ilmne. Lihtsalt seda sõna ei kasutatud veel siis laialt. Et kogu see info, ütleme, teadus tõesti hakkas seal 40ndate teisest poolest nagu niimoodi hästi intensiivselt arenema. Ja siis muutus ta tõesti selliseks täielikuks nagu teaduse mainstreamiks või selleks, et kõik nagu rääkisid sellest, kõik võtsid üle, eks ole, neid termineid. Ja varem lihtsalt seda ei olnud. Kui me nüüd sellise klassikaliste bioloogiliste tekstide juurde pöördume, siis Watsoni ja Cricki kuulus artikkel, et seal on juba kirjas, et aluste täpne jada on kood, mis kannab geneetilist infot. Ja see on tegelikult selles mõttes, ütleme, nagu selline geniaalne samm, eks ole, et bioloogiasse toodi sisse informatsiooni mõiste, toodi sisse ka koodi mõiste, eks. Et varem kasutati, ütleme, sellise bioloogilise või geneetilise sellise spetsiifilisuse mõisteteks. Et spetsiifilisuse informatsioon, et päris nagu sellised kattuvad sisu kindlasti ei oma, et see taust võib olla. Mulle tundub, et spetsiifilisuse puhul me kindlasti räägime rohkem sellisest molekulidest, nende struktuurist, nendest protsessidest, aga informatsioon on paratamatult midagi sellist, mida me oleme sealt juba nagu abstraheerinud sealt pealt. Kui palju selle peale nagu mõeldi, ma ei usu, aga alateadlikult kindlasti tuli see selle informatsiooni mõistega selline lähenemine kaasaks. Ja nüüd muidugi järgmine oluline, eks ole, samm oli mõista seda nii-öelda geneetilist koodi, eks, et kuidas see informatsioon on siis sinna DNA-sse kirja pandud. Et sellega tegeleti nagu hästi laialt, hästi palju, väga erinevad teadlased, et teada on, eks ole, Gamov, kes siis oli füüsik ja kes siis tegeles selle geneetilise koodi nii-öelda lahti murdmisega, nagu seda siis nimetati. Et võib öelda, et see on selline ütleme nagu formanistlik etapp, eks. Siin on tema Scientific Americanis ilmunud artikkel, mis ka ju toob kohe välja need, kohe artikli alguses on kirjas, et siin on tegemist on infolaoga, see esitab sõnumeid, siin on mingisugune infosüsteem ja isegi mingisugune keelemõiste on sinna sisse toodud. Kui meil on, eks ole, mingi selline kood selle krüptograafilises, matemaatilises, lingvistilises tähenduses, siis seda koodi saab murdaks. Et need paljud teadlased, kõik või peaaegu enamik nendest teadlastest, kes nüüd peale seda teist maailmasõda tegelesid nende teemadega, olid ju sõja ajal tegelenud ka infosüsteemide arendamisega, relvasüsteemidega, kodeerimistega, kindlasti Alan Turing ja Enigma tuleb teile siin meelde. Seda laialt ei levitatud, seda teavet, aga need teadlased ju teadsid seda, eks ole. Et kui meil on, eks ole, mingi asi kood, siis me saame seda krüptograafiliselt murda. Ja seda hakatigi tegema. Et loodi nagu hullult palju erinevaid mudeleid ja asju. Et kui Maido siin rääkis arvutitest, siis Gamov kasutas tolle aja kõige võimsamat arvutit Maniac ka selle geneetilise koodi nii-öelda murdmiseks. Sellest ei tulnud muidugi mitte midagi välja. Ei saanudki tulla. Sest geneetiline kood ei ole krüptograafiline kood. Et need on nagu kaks erinevat koodi mõistet käsitlusteks. Nii et, aga jah, igal juhul seda nagu kasutati, seda prooviti, eks ole, prooviti nii-öelda nende krüptograafiliste meetoditega murda, ehitati palju huvitavaid mudeleid. Francis Crick, kes kirjutas siis valgusünteesist kuulsa artikli, siis seal ta ka eristab lausa, eks ole, energiat, ainet ja infot, et need on nagu 3 olulist sellist voogu, eks. Et, ja see on ka selline,
ajast ette jõudev ja niisugune geniaalne mingis mõttes idee, eks. Et kui te mõtlete nagu tänapäeva mingisuguste digitaalsete füüsikute, digitaalsete füüsikamudelite peale, eks ole, mis räägivad, et maailma määrab ka informatsioon, siis seal nagu selle aluseks on ka, et meil on energia, mis liigutab ainet ja info, mis ütleb, kuhu seda värki kõike liigutada, eks. Ja Crick siis ütles ka, et tema käsitleb siis seda informatsioonivoogu, et see on nagu kõige olulisem. Kuulus selline tsentraalne dogma, mille ta siis esitas, et kuidas need infovood siis liiguvad seal. Saadi muidugi aru, et ega see Shannoni info, et see ei ole päris see info, mis on bioloogilistes süsteemides. Et loomulikult prooviti seda Shannoni infoteooriat ka otseselt bioloogilistele süsteemidele rakendada. Kirjutati palju artikleid ja raamatuid, mis tänapäeval on kõik nagu selliseks ajalooks saanud, sest midagi tegelikult asjalikku nad, oli häid mõtteid ja mõni huvitav leid, eks ole, aga mingeid uusi lähenemisi ja uusi eksperimente ega midagi ei saanud teha. Sellepärast, et selles Shannoni infos puudub nagu ilmselgelt, siin ei oleks ole funktsiooni, siin ei oleks tähendust, et need asjad on seal kõik nagu väljas. Ja tundub, et bioloogilistes süsteemides on need nagu hullult olulised. Nii. Kui ma nüüd jõuan selle klassifikatsiooni juurde, siis tuletan meelde, et alguses me rääkisime ju 2 definitsioonist, humanitaarsest ja loodusteaduslikust, ja siis 2 tüüpi infost, atributiivsest, mis on siis lihtsalt millegi kohta, ja predikatiivsest, mis puudutab siis, et see on nagu süsteemi enda sisene info. Kui me nüüd need 2 poolt kokku paneme, siis me saame sellist ilusat 4 kasti. Et selles esimeses kastis tundub mulle, et seal võiks olla selline mõiste informatsioon, selline metafoorne kasutus, kus me siis tugineme humanitaarsele definitsioonile ja see käib siis mingisuguste nii-öelda süsteemide kohta. Kui me võtame loodusteadusliku definitsiooni aluseks ja vaatame nii-öelda bioloogilist infot, siis tõesti niisugune eksemplaarne näide võiks olla seesama bioinformaatika. Kui me eeldame, et looduses on olemas sisemine spetsiifiline info ja käsitleme seda humanitaarselt, valdavalt humanitaarsete definitsioonide kaudu, siis minu arvates on biosemiotika just nimelt see, mis sellega tegeleb. Ja selles viimases kastis on mul niisugune küsimärk, et siin on palju erinevaid teooriaid, eks, kus proovitakse matemaatiliselt formuleerida siis mingi sellise tähenduslik informatsioon, mis siis on kas inimestes või bioloogilistes süsteemides, aga ühtegi sellist nagu laialt levinud ja minu arvates ka katseliselt kontrollitavat teooriat ei ole. Ja see võiks olla ka see kast, kust võib-olla tuleb nagu kõige suurem läbimurre, kui üldse tuleb kogu selles valdkonnas. Aitäh teile! Aitäh! Ma nägin, sul oli palju huvitavat slaide veel, ma kindlasti loen selle jutu läbi ja siis ma tõenäoliselt küsin kunagi veel. Aga mu küsimus on see, et täna molekulaarbioloogid, geneetikud kasutavad termineid andmed ja informatsioon üsna synonüümselt, segades neid omavahel läbi. Ja see ilmselt läheb tagasi sinna Schrödingerini välja, kus oli geneetiline informatsioon korraga nii seadust andev kui ka täidesaatev. Kas sa arvad, et peaks tegema ranget vahet andmete ja informatsiooni vahel? Ja bioloogilistes süsteemides. Need ei saagi teha seal, sest bioloogilistes süsteemides seda vahet niimoodi ei olegi. Seal toimubki see nii, et need, ja see ongi erinevus sellest nii-öelda inimese, sellest nii-öelda infoteooriast. Siin me räägime muidugi, meil on andmed, siis me mõtestame neid, saame, eks ole, mingid asjad. Aga seal toimub see koos. Seda ei saagi nagu eristada. Ma arvan, et on vahe, aga ma loen enne su artikli läbi ja siis tulen tagasi. Jah, okei. Väga võimalik, jah. Ja aitäh, Kurmo, ilus ettekanne. Ma tahtsin ainult kommentaariks öelda isegi mitte küsimuseks, et tegelikult me seda Shannoni valemit kasutame ka reaalses teadustöös selleks, et kirjeldada siis nagu põhimõtteliselt nagu seda juhuslikkust või entroopiat.
muidugi. Et näiteks transkriptsioonifaktori seondumissait erinevates organismides, paned need omavahel kokku ja siis vaatad, kui erinev ta juhuslikust on. See on lihtsalt infotöötlus, see on nagu ökoloogias, eks ole. Ta nagu reaalselt ikkagi kasutuses on ja selle Shannoni informatsioon ikkagi nagu minu meelest selles mõttes nagu leiab kasutust ka. Jaa, aga seda, jaa, muidugi, aga see on nii-öelda see atributiinne informatsioon. Ma kirjeldan mingisuguseid andmeid mingite süsteemide kohta, kasutades selleks välja töötatud seda süsteemi, Shannoni entroopiat. Või kas või liikide mingi mitmekesisust iseloomustatakse sellega. Et siin on nagu tuuakse hästi sageli on see puude aastarõngaste nagu näide on siin. Et puudel on aastarõngad. Okei, me saame neid kasutada väga palju huvitava info nagu väljavõtmiseks. Aga kas puud ise kasutavad seda infot, mis on nende aastarõngastes? Et see on nagu, seda hästi, see on selline tüüpiline näide, mida nagu alati tuuakse, eks. Nii, siin oli, et see infoteooria oli bioloogia aluseks 60. aastatel. Ja, siis nagu seda... Aga nüüd, eks ole, et see hästi nagu ei toiminud võib-olla, aga kas selles ei ole see ei ole tingitud sellest, et erinevalt korrektsest informatsioonist või infosüsteemist bioloogiline infosüsteem ei ole päris korrektne, ehk tal on sisse kodeeritud vead ehk mutatsioonid, mis loovad selle plastilisuse ja siis seda kaudu võimaldavad siis muutuvas keskkonnas toime tulla. Loomulikult, jaa. Et see on ju välja kujunenud, me ei saa seda nii-öelda, see on evolutsioon taga. Ja see on nagu ülimalt oluline selline asi selleks, et see on kujundanud selle süsteemi. See on ajalooliselt väga, eks ole, sõltunud sageli ka mingitest juhuslikest muutustest ja asjadest. Et see on kindlasti nagu väga suur erinevus kogu sellest nii-öelda tehniliselt välja mõeldud ja loodud süsteemidest. Need on väga erinevad asjad. Ja ega siis teadlased nagu järgi jätta, eks ole, et see mingi selline süsteemibioloogia, et siin on ka nagu kaks sellist, jällegi üks sõna, eks ole, mida sageli kasutatakse, aga ühed nii-öelda biosüsteemide loojad on ju need, kes arvavad, et me teeme arvutis naksti. Organismi valmis, siis laseme selle mingit pidi välja ja ongi valmis, eks. Meil on ülikoolis terve instituut, mis sellega tegeleb. Bioinseneerijaks, mis lähtub tegelikult täpselt sellest samast Shannoni nagu põhinevatel ideedest, eks. No nii, aeg on teha veel üks aplaus. Aitäh teile, et jaksasite kuulata.